Sander Kaus on läbi oma ettevõtete aidanud rajada Pärnu randa suurepärase spordiväljaku, kus kõik Pärnu linna külalised ja kohalikud elanikud saavad tasuta sportida oma rannaspordi lemmikalal. Olgu selleks jalgpall, võrkpall, rannatennis või lihtsalt rannaliival jooksmine. Spordiväljakul on ka tribüün, mis võimaldab võistluste pealtvaatajatele mugavat ära olemist. Spordiplats on suvel enamuse ajast hõivatud ning suurte spordivõistluste korral nagu jalgpalli MM on seal korraldatud ka suurelt ekraanilt ühisvaatamisi. Tänu Sander Kausi ettevõtlikkusele saavad pärnumaalased teha heades tingimustes trenni rannaliival ja veeta koos vaba aega.